Кашни ача пӗчӗкренех хӑйне юрӑхлӑ професси суйлама пуҫлать. Малтанах вӑйӑ шайӗнче. Кӑшӳссем вара аслисен тӗслӗхне курса. Профессие ҫыртса тутанса курсан унпа ӗҫлесен суйлама та ҫӑмӑлтарах паллах. Халӗ шкул ачисен кун пек май пур. Кун пирки тӗплӗнрех ман ӗҫтешсем каласа параҫҫӗ. Эпӗ ыйтрӑм Тольӑран: «Ӳссен эсӗ кам пулан?» Толя токарь пулап тет, машинсем юратап тет. Ваҫҫи Давыдовӑн сӑввинчи йӗркисене мӗн ачаранпах нумайӑшӗ пӗлет. Леня летчик пулма ӗмӗтленет, Коля конюх, Павел пахчаҫӑ. Пур професси те кирлӗ те пӗлтерӗшлӗ. Шупашкарти шкул ачисенчен ҫурри 9-мӗш класс пӗтерсен професси алла илме пуҫлать. Унччен вӗсен хулари колледжсемпе техникумсемпе паллашма май пур. Хальхинче Шупашкарти 64-мӗш шкулти вӗренекенсем Никольский ячӗллӗ колледжра пулчӗҫ. Ку колледжра эпӗ нумай ҫӗнни тата интересли пӗлтӗм. Мана кунта килӗшрӗ. Тен, вӗренме килеп-ха. Автомеханик кирлӗ специальность. Нумай ҫын машинапа ҫӳрет. Вӗсем вынсан юсама та пӗлмелле. Ӗҫ профессине суйлакан юлашки ҫулсенче йышлӑ. Алӑпа ӗҫлеме пӗлни яланах кирлӗ. Унсӑр пуҫне ӑста специалист аслӑ пӗлӳллинчен те ытларах ӗҫлесе илме пултарать. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Алена Герасимова, Игорь Зверев.